Dyma ni felly rownd Derfynol yr adran iau. Rhys Evans, mae'n edrych Pierce, Daf Williams, Sam Powell, Ian Morris, Aled Evans yn herio i gilydd i weld pwy sy'n mynd i fod yn fuddigol yn y rownd Derfynol yma. David Williams ar y blaen ers y cychwyn, fod i'r ceffil blaen, fod yr unwaith pawb arall yn trio i ddal. Ond yn barod, David Williams, pwy dyn ni'n gweld fan hyn, dwi'n meddwl mae'r Edydd Pierce o hwnna nôl fod David Williams fo, lawr ochr ola i drydydd oen, dim ond dau ar ôl yn y gorlan. Mae'n mynd yn iawn iddo fo'r y funud, Alun. Mae wir ac o tua dylygad yn dod ar Sam Powell yn ta yn y cefndir yn gwneud yn dda iawn. Ian Morris ar 5, Aled Evans ar 6, ond ar hyn o bryd Daf Williams, mae'r camera yn ei hoffi. Dyma ni ar Sam Powell ar stondin rhif 4 yn ta'n gorffan oen arall yn daclus dros ben y cyflymdra wedi cynyddu fan hyn rwan. Dipyn mwy o gynnwr, dipyn mwy o deimlad o bwysigrwydd y gystadleuaeth yma. Mynd i'r brig ydy y nod o bechgyn yma bellach. Dim chwarae o gwmpas bellach, ond bwrw ymlaen. Rhys Evans hefyd allan o'r llun ar un, mae o fewn am ei bedwaredd. Sam Powell yn cefnach y gic hwnna ar gornel y sgrin. A mae hwnna'n mynd i olygu llawer iawn o golli amser o bosib. Ar 5, Ian Morris yn dal i mynd yn daclus iawn ar oen arall allan iddo fo. A mi welwn ni yn y cefndir y bachgen yn y gorlan ar rhif 6 yn paratoi'r oen nesaf ar gyfer Aled Evans. Ond, nôl y fan hyn, Daf Williams ydy'r boi. Ar hyn o bryd mae'r camera yn ei hoffi, mae o'n cael hwyl dda iawn ar ei. Mae'n setlo fewn i'r rhythm yn dydy, mae weld yn Cneifio'n rhwydd, ddim yn poeni am neb o'i gwmpas o. Drychwch yn o'n mynd ar y stodiau hir yma. Cneifio, ti hwnt i'w safon, os o'n i'n dweud. Dyna ti, ac wrth gwrs y safon yn codi, a bydd y bechgyn yma gobeithio wedyn yn symud o'r adran iau i'r adran ganolradd lawer iawn ohonyn nhw, fel mae'r profiad yma yn adeiladu. Ac yn sicr mi fydd y buddigwr yn mynd yn syth i'r adran ganol. Sut mae'n mynd? Chydig bach o golli reolaeth yma na gan Daf Williams ynta rwan, yn cynyddu chydig bach gormod, felly yn colli chydig bach o ganolwydio. A Sam Powell, welwch chi o'n gornel y sgrin, mae o'n dal fyny, mae o'n dal lawr ochr ola i bedwaredd. Dim ond un ar ôl yn y gorlan. Y cwestiwn mawr ydy, pwy sydd efo'r oen gore ar ôl yn y gorlan? Ydyn nhw wedi cadw'r gore tan ola? Gawn ni weld yn y man. Nothol, pwy sydd wedi dewis a dethol? Dyma ni felly, Daf Williams, Sam Powell. Fawr iawn yn ni rhwng y ddau yma. All Sam Powell roi, os gen i fo un ger arall, os gen i fo chydig mwy o danwydd yn y tanc. O be wela i ar y sgrin fawr, mae Rhys Evans a Ian Morris hefyd allan efo'i 5 oen, felly dim ond un gic o anu, a drychwch chi, mae Sam Powell wedi cael gwell oen tro yma, oen a chydig o groesiad yna fo, mae weld yn gryfach, mae o'n dal fyny fo, bob eiliad. Bob strocan ar hyn o bryd. Mae di basio fo. A dyna chi pa mor dynged benol ydy yr holl gyflwr yr oen, yr holl system i gyd. Mae unrhyw beth yn gallu newid ar amrantiad. Ydy, a mod i basio mae o efo fo, a mae'n beryg iawn i David Morris, David Williams gynyrfu fyny. Mae'n bwysig bod o'n cadw i ben, achos mod i'n neud y wych hyd yma, ond mae Sam Powell yn troi efo fo tro yma, pwy sy'n mynd i fod ar ochr ola gyflyma. Mae'n mynd i o'n agos. Agos eithriadol Sam Powell felly, neu Daf Williams. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Edrychwch ar yr hedfan yma lawr yr ochr ola. Llun mawr i ni, pwy fydd yn mynd â hi? Mae'n agos yn adwy rhwng 3 a 4, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dwi'n meddwl mae Sam Powell sy'n mynd â hi o eiliadau. Chwarae teg i'r dyn ifanc. Sam Powell sy'n PI felly o Daf Williams, y ddau yna yn agos iawn. The runner-up, Ian David Morris. Ian Morris yn yr ail safle te, sy'n golygu bod gennym ni enillydd. So our junior champion, ladies and gentlemen, receives the Alun Evans Annual Award, the Lister handpiece, comb, sash and the cash prize. Ladies and gentlemen, David Williams. Wel, llongyfarchiadau mawr iddo fo, ac mi oedden ni wedi teimlo rhwng ni'n dau, falle, Sam Powell a Daf Williams. Ie, ond dwi'n eisiau mynd nôl ar yng Nghyriau, Sam Powell oedd yn mhres i ar efyd, ond David, mae Cneifio oedd o'n gryno ac oedd o'n edrych trwy gydol y Rownd Derfynol bod o'n gyfforddus yn dweud. Mae gennym fo chydig o eiriau wan. Dyw, bach o sioc, o'n i'n meddwl sy'n dod mor bell o hyn nhw, a diolch o chi am drefnu bob dim.